Na vakarautaki ni sasalu. Na idusidusi vakayaloyalo me baleti ira na dauqoli ena Pasifika. Vakailavotaka na Australian Centre for International Agricultural Research. Na makete ni sasalu vakamamadrataki. E rauta ni 100 vakacaca na yabaki na kena qolivi voli mai na sasalu mai vei ira na bisinisi lalai ni qoliqoli ena vuqa na yanuyanu ena Pasifika. E viavia rauta ni 10 ki na 20 na mataqali sasalu era dau qoliva ka volitaka i valagi o ira na bisinisi lalai ni qoliqoli. Ni ra sa canu mai, era sa qai vakasaqari ka vakamamadrataki. Era sa qai vakatokai me ivoli ka yacana tiko na sasalu vakamamadrataki se bœufs de mer. Na veitarataravi ni kena tuna, saqa, vakamasima, vesa kei na kena vakamamadrataki na sasalu e vakatokai me vakarautaki ni sasalu. E levu na sasalu vakau ki vanua tani era vakau tiko ena makete ni kakana ni waitui vakamamadrataki mai Jaina. Era kakana vakamareqeti na sasalu ni waitui. Era volitaki ena isau lelevu ena sitoa mai na vanua vaka-Esia. O ira na dau vakayagataka na sasalu mai Esia era taleitaka na sasalu vakamamadrataki, koya e dodonu, sega ni vakacacani na yagodra, loaloa, sega ni kaukauwa na kena iboi, ka sega ni laurai e yagona na masima. Gauna sa mamaca kina na vinaka kei na taucoko ni sasalu vakamamadrataki ena vakatau ena kena mataqali, kena levu kei na vinaka ni kena vakarautaki. This DVD. Na idusidusi vakayaloyalo oqo e saravi kina na iwalewale vinaka taudua e vakarautaki kina na sasalu. Na kena vakamamadrataki me ivoli. Wilika tale ga na kena ivola dusidusi me ikuri ni nomu sarava na kena iwalewale ena idusidusi vakayaloyalo oqo. The demonstrations. Na canu sasalu vakayalomatua. E dodonu mo vakamuria na lawa ni matanitu me vaka na lawa ni qoliqoli ena kena qolivi kei na kena volitaki na sasalu. Qoliva ga na sasalu lelevu ni dua na mataqali sasalu. Laiva na sasalu lalai me ra tubu. Mo kakua ni vakadravudravuataka na sasalu. Canuma ga mai na sasalu o vinakata. Na iwalewale ni vakarautaki sasalu. A lot of the value. E rawa ni yali na vinaka kei na taucoko ni sasalu mai na ivakarau ga ni kena maroroi e waqa. If they're not handled properly in the boat, Ni sega ni qarauni vinaka ka ra vakacacani, ena yali na kena vinaka, ena lutu tale ga kina na kena isau vakailavo. Kevaka o sega ni rawa ni vakarautaka na sasalu ni o suka mai wai, biuti ira tu mada ga ena vanua rurugu, me ra kakua ni vakacilavi siga, me ra toni tu, me ra kakua kina ni ca, me ra na bulabula tale tiko ga. Centre Benebene. Era sega ni caca rawarawa na yago ni so na mataqali sasalu. And not as sensitive. The skin isn't as sensitive. But you should still keep it in water to keep it fresh. Ia, me ra toni tiko ga me ra kakua ni ca ni se bera ni ra vakarautaki. There are some other types of tekirabuk, like this one, the tekanimnim, that have a very fragile skin. E so na sasalu e malumalumu na yagodra ka ra rawa ni ca kevaka e sega ni qarauni vinaka, se ke sega ni toni tu ena waitui ka vakarurugi. Me dau vakabatabatataki tu ena waitui na sasalu, ka me biu tu ena vanua rurugu. Kakua ni biuta mamaca na sasalu ena boto ni waqa se ena loma ni taga baleta ni rawa ni vakacacani kina na yagodra. Qarauna me ra kakua ni veibikai na sasalu. Vakarautaka na nomu sasalu ena gauna ga o lesu mai kina i wai. Maroroi ira tu ena waitui me bogi dua se me yacova ga na gauna o qai vakarautaka kina. E vinaka taudua me tuna qai saqa, se saqa qai tuna na sasalu ena gauna ga o sa yaco kina i vanua me kua kina ni ra ca. Ke sega, me biu batabata tu ena waitui, me vakarurugi tu, me ra qai vakarautaki ena siga tarava. Na tava kei na tuna ni sasalu. The price that you get from your buyer. Na isau e voli kina vei iko na sasalu e vakatau ena vinaka ni kena vakarautaki, ka bibi tale ga na kena itava. Qarauna me tava na sasalu ena vanua e dodonu me tava kina. Na itava leleka e dau vinaka cake mai na itava balavu. Na sasalu e tiko na gusuna ka dau qara sobu tu ga ena nuku. E dau lako curuma na wawa ni sasalu na nuku kei na veika somidi era dau kania ka ra qai laki talaci ena kena icegucegu. So na mataqali sasalu era dau tiko e lima na batidra dromodromo ena nona icegucegu. Na loaloa kei na sucuwalu. Tava na dakuna. Sega ni tava mai gusuna ki na icegucegu sara. Me kakua ni tava e 3 ki na 5 na sentimita, se me rauta ga na raba ni tolu na nomu iqaqalo mai gusuna, vaka kina mai na icegucegu. E rawa ni o tava ena rua na vanua ena kete ni yarabale. Raica me kau tani kece mai tuba na nuku. Ena sucu drau, dri volavola, kei na tina ni dairo, tava vakabalavu na ketena ka me dodonu vinaka na kena itava, me yacova ni sa vo e 5 na sentimita se me rauta na raba ni tolu na nomu iqaqalo mai gusuna, vaka kina ki na kena icegucegu. Na dri loli kei na dri vatu, e rawa ni o vakasaqara e liu ena waikatakata tabua, qai tosoya cake tiko vakalailai na katakata ni buka. Ni sa saqa oti sa batabata, tava vakalailai volekata na kena icegucegu me tunaki kina. Boboka mai tuba na wai kei na kena iwawa. The surf redfish. Na mataqali sasalu tale eso. It's got a very big mouth. Tava ga vakalekaleka na ketena ena yasana i gusuna se nona icegucegu. Put the tip, and then we're gonna go through the anus. Me kakua ni yasana ruarua, me rauta ga na raba ni rua se tolu na nomu iqaqalo. And get all of the sand and the guts. Na vakasaqari ni sasalu. Ena levu na gauna, e gadrevi me vakarauta ga na katakata ni yameyame ni buka me saqa kina na sasalu me rawa ni kua ni katakata totolo na wai. Na sasalu malumu me vaka na vuluika, vula, kei na mudra, e vinaka me ra vakamasima tu me dua ki na rua na siga ena gauna sa tuna oti kina, mai na kena dau saqa rawa ni tuna oti. Ena qai vakamacalataki na kena vakamasimataki ena wase tarava. Eso na sasalu e rawa ni vakasaqari e liu qai vakamasima tu me rua na siga. Eso na mataqali sasalu e rawa ni saqa e liu me buli cake vinaka kina, oti qai tava. Qo e rawa vei ira na sucuwalu, loaloa, dri volavola, sucu drau, dri loli, dri vatu, kei na tarasea. Vei ira na mataqali sasalu tale eso, e rawa ni o tavai ira, tunaka, ra qai saqa. E rawa oqo vei ira na loliloli, dri damu, yarabale, dairo, dri votovoto, laulevu, kei na senikau. Ena imatai ni kena saqa, e vinaka taudua mo balata na sasalu ena waitui katakata tabua. Kevaka e sega ni rawa ni o tonia tu na ligamu ena loma ni wai me 3 na sekodi, e kena ibalebale ni sa rui katakata me biu kina na sasalu. Ni ra sa biu ena wai katakata tabua, ena tarova na nodra kacabote se lokini. Kevaka e saqa ena waitui e katakata sara, ena rawa ni kacabote, lutu kina na kedra vinaka kei na kedra isau. Me vakarauta ga na kaukauwa ni yameyame ni buka, me rawa ni vakatakatai kina vakamalua na wai me yacova ni sa voleka ni bue. Qai vakasaqara me 10 ki na 15 na miniti. Uliraka na sasalu ena veiyarua na miniti me rawa ni ra buta vata kece kina ena dua ga na gauna. Ena gauna e saqa tiko kina na driloli kei na drivatu me ra uliraki tiko ga. Era se malumu na sasalu oqo, era se bera ni buta. E dodonu me kaukauwa vaka na polo na sasalu ni sa buta. E rawa ni o vakila ena kau o uliraka tiko kina na sasalu ni sa kaukauwa mai ka sa rawa ni yala tani mai. Yalaca tani mai na kuro, laiva me ra batabata. Ni ra sa saqa oti oqo ena imatai ni gauna, tavai ira na sasalu era se bera ni tava. Vakamasima. Na vakamasima e kena ibalebale me bulu tu ena masima na sasalu me dua ki na tolu na siga. E vica tiko na ka e vinaka kina na vakamasimataki sasalu. Matai, na masima ena kauta tani na wai mai na sasalu, ena vukea na kena mamaca vinaka. Karua, ena vukea me maroroya na lewe ni sasalu na masima me kua kina ni malumu se ca na lewena. Katolu, na masima ena vakabibitaka na sasalu, kena ibalebale ena bibi ena gauna e vakarau kina vakilo, o na rawata kina e levu cake na ilavo. E vinaka taudua na masima matei lelevu, e berabera na kena curuma na lewe ni sasalu. Ni oti na kena vakayagataki vakavica na masima matei lelevu, ena rawa ni savui ena waitui vou ka vakayagataki tale tiko. E rua tiko na iwalewale ni vakamasima. Na vakamasima suasua, oya na kena maroroi na wai mai na sasalu, ka sega ni vakadrodroi tani mai na kena kisi. Na vakamasima mamaca, oya na vakadrodroi tani na wai ni sasalu mai na kena kisi. Me robota na yago ni sasalu na masima. Raica me ra kakua ni veiteregi na yagodra. Vakayagataka vakalevu na masima. O rau na sucu walu kei na loaloa, sosomaka i loma ni ketedrau na masima. We don't want to put it in the salt flat. Vakacuvara na yasana e tava. Vakatatikitaka na sasalu me mua sobu na tikina e tava me rawa ni drodro tani mai na kena wai. Tawasei ira me ra kua ni veitaratara, qai miraka kina na masima. Taroga na ivakalesilesi ni tabana ni qoliqoli voleka vei iko me vukei iko ena kena laurai na vanua ni volitaki masima dina ni sasalu. Ni vakasaqari tale. Ni ra sa vakamasimataki oti na sasalu, e dodonu me ra saqa. E kena ibalebale oqo, ni ratou sa na qai saqa ena imatai ni gauna na vulu ika, vula kei na mudra. Na kena iwalewale, oya me ra bala yani ena wai katakata tabua, ka qai buka malua me yacova ni sa voleka ni buebue. Vei ira na mataqali sasalu tale eso, e sa na ikarua ni saqa ni oti na nodra vakamasimataki. Na katakata ni wai e rawa ni katakata cake mai na katakata ni matai ni saqa, ia me kakua ga ni katakata sara. Ena ikarua ni saqa oqo, me kaukauwa cake na buka me sa voleka ni bue se me sa bue. Me saqa me 10 ki na 30 na miniti, vakatau ena lelevu ni sasalu. Uliraka tiko ena veiyarua na miniti. Ni o sa talaca mai tuba ka ra sa vakabatabatataki, sa qai rawa ni ra vesa. Boboki ira na dri vatu kei na dri ni cakau me lako tani mai na kena wai. Ena gauna oqo, vakaciqira vakababa na tiki ni kau ena vanua e tava vei ira na sucu walu kei na loaloa me vukea na mamaca ni lomana. Seleta laivi na ua mokimokiti mai gusuna. Na vesa sasalu. Na sasalu taucoko e rawa ni ra vesa tu me dua se rua na siga. Vakabibi o ira era yago malumu me vaka na dri volavola, sucu drau, laulevu kei na dri votovoto. E bibi mo vakawaqara vakalailai na buka me lailai na kena katakata. E dodonu mo rawa ni taqara toka ena vata ni vesa na ligamu me rauta ni 5 na sekodi ka sega ni kama na ligamu. Kevaka e sa rui katakata e ligamu, e sa na katakata sivia vei ira na sasalu. Ni o sa qai biuta ena vata me vesa, vukica sobu na yasana e tava. Me cere toka na sasalu ena vata ni vesa mai na buka, me kua kina ni katakata vakasivia. Ni katakata sivia na vesa se na kena vakamamacataki na sasalu, ena yali tani mai na lewe ni sasalu i loma na masima, ena vakavuna me lutu tale na kena bibi. The Chinese buyer in China. Era sega ni kauwaitaka sara na dauveivoli ni Jaina kevaka e boi kuvukuvu ga vakalailai na sasalu. Either want just a very mild smell. Era na kauwaitaka sara kevaka e boi kuvukuvu vakalevu. Just a little smoky smell, but not a strong smoky smell. Vukica vakarua na sasalu ena dua na siga. Na vakamamacataki ni sasalu. Ni sa bau via mamaca na sasalu mai na kena a vesa voli, ni sivia e dua ki na rua na siga, vakasigana sara ena siga. E rawa ni vakacilavi siga na sasalu vakamamacataki me mamaca kina. Na vakayagataki ni vatalawalawa e vukea me cagina na ruku ni sasalu ena gauna e vakamamaca tiko kina. Me vaka na vesa, vukici ira tiko ena veisiga ena gauna era vakasigani tiko kina. Me ra kau i loma se ubi ena gauna e tau mai kina na uca. Ni sa rauta ni 70 ki na 80 na pasede na kedra mamaca, mo vakasaqarai ira tale me lako tani tale mai i yagodra na suasua ka me ra buli cake vinaka tale ga. E rawa oqo ni sa mamaca tiko mai na yagodra, ia e rawa tale ga ni o vakaboboki ira. Na vakasaqari tale kei na vakamamacataki ni sasalu. Ena gauna e saqa kina ena ikatolu ni gauna, e rawa ni katakata cake sara ena wai mai na kena a saqa kina e liu. Na saqa oqo me 5 ki na 10 na miniti. Vakatau ena kedra lelevu kei na iwiliwili ni sasalu. Ni oti na saqa oqo, me ra vakacilavi siga sara, kua tale ni ra vesa. Ena gauna oqo, vakaciqima na tiki ni kau lalai ena loma ni vanua e tava vei ira na sucuwalu kei na loaloa. And it gets dried in the sun. Me biu tani na tiki ni kau ni sa vo ga vakalailai me ra mamaca na sasalu, ena qai tasogo na kedra itava ena iotioti ni vica na siga era vakamamacataki tiko kina. E rawa ni kabita tu na sasalu na ivovo ni masima, vakavuna me vulavula tu. E sega ni vinakati me vaka oya, ka na rawa ni lutu na kena isau. Ke tiko na ivovo ni masima, savu ira vakatotolo ena waidroka me 1 se 2 na miniti. Oti me ra qai vakamamacataki sara. Na maroroi ni sasalu. Me mamaca vinaka sara na sasalu qai maroroi. E kena ibalebale oqo me ra na kaukauwa sara vaka na kau. Ni ra sa mamaca vinaka sara na sasalu, sa qai rawa ni o tawani ira ena dua na taga palasitika ka biu tu ena vanua mamaca me yacova ni sa rauta na kena levu me ra sa lai volitaki. Na ivoli. Ni o sa vakarautaka vakavinaka na sasalu, era sega ni vakacacani, era sa mamaca vinaka, era tava donu. E dodonu me na solia vei iko na isau vinaka o koya e mai volivoli. Ena vakatau tale ga ena kedra lelevu na kena isau. E dodonu mo na rawata na isau levu cake ena sasalu lelevu ka lailai ena sasalu lalai. Keitou nuitaka ni na yaga sara vakalevu na iyaloyalo oqo. Vakanuinui vinaka ena nomu vakarautaka na nomu sasalu me ivoli.